põnevus kasvab. Eesti Laul 2016 finaalis on veel 5 vaba kohta. Eelmisel nädalal hääletas rahvas ja žürii finaali 5 fantastilist laulu ja artisti. Mikk Pedaja, seis! Nüüd saan vaadata ometi vaba. Siis kui silmad ees on hea. Kartuun ja Kristel Aaslaid, Immortality. Gea, Lonely Boy. Kati Laev ja Noorkuu, kaugel sinust. Nüüd sulle laula, sinna looda. Ja kui ka saabud, siis õnnest jõudne jääme. Laura, Supersonic. Nende finaalkoht on kindel. Täna selguvad veel 5 edasipääsejat. Kõik esinejad on nüüd teie ees. Paluks meile tervitusjoogiks üks kokteil Trip Rockist, Postpungist ning Dream Popist. Ah jaa, pange Dörts retrot ka juurde. Segatult, mitte raputatult. See on laul number 1. Sally esitab Go Away Bird. Juba Liivimaa Henrik kirjutas oma kroonikates, et Raikülas Raplamaal peeti rahvaste nõupidamisi. Ilmselt võeti just seal vastu otsus, et Raikküla pinnas on soodne tulevase megastaari sünniks. See on laul number 2. Play esitab Jüri Pootsman. Studiosse siseneb meister koos saatjaskonnaga. Nemad teavad, mida on vaja selleks, et armastus päästaks maailma. See on laul number 3. Parmupilli hullus esitab meister Jaan. Nad on juba sattunud välismaiste muusikakriitikute tähelepanu alla. Ja presidendi jõulukaardile sattusid samuti. Teie ees on punt sihikindlaid perfektsioniste. See on laul number 4. Patience esitab Eyewear Experiment. Nüüd midagi verivärsket. Vast küpsetatud. Tuttuut. Teie ees on meloodilise trummi ja bassi üksus, mille moodustavad alles poole aasta eest tutvunud Oliver ja Joonas. See on laul number 5. Meet Halfway esitab Pürmüüd. Teie ette astub üks hakkaja tüdruk. Tüdruk, kes võttis härjal ise sarvist kinni, kes ise kirjutas Sven Lõhmusele, et hakkame koos muusikat tegema. See on laul number 006. Stories Untold esitab Paia, Grete Paia. Mõned aastad veel. Ja siis on juba iga õige eestlane esinenud koos ansambliga Põhja-Tallinn. Lastekoorist rockstaarideni. See on laul number 7. Ei ole mul olla. Esitavad Põhja-Tallinn ja Jaagup Kreen. Ansambliga Wilhelm Eesti Laulu finaali jõudmine läkski juba liiga lihtsaks. Proovime nüüd soolorünnakut koos klaverimängijaga. See on laul number 8. Strong esitab Anett Kulbin. Mis toimus 20 aastat tagasi? Priit Pajusaare kaelage hääl esindas Eestit Eurovisioonil. Aga mis veel? 20 aastat tagasi sündis ka see tüdruk siin. Kas ajalugu kordub? See on laul number 9. Miljon korda esitab Gertu Pabo. Milleks teha relvahankeid kahtlastelt riikide? Meil on juba oma püssitööstus täiesti olemas.
parimad näidised kõnnivad kohe lavale ja pauk käib kõva. See on laul number 10. Unikaalne. Esitab La La Ladies. Tere õhtust! Eesti Laul on juba teist laupäeva järjest teie ees. Ja tore on see, et jätkuvalt kommenteerimisspordile meeldib Eesti rahvale siiski ka muusika. Esimest poolfinaali vaatas üle 200 000 inimese, mis on läbi laadiline kõige kõvem tulemus, nii et me lööme rekordid. Muide, Eesti Laul on väga tänuväärne ka sellepärast, et mul on võimalus oma abikaasat kohata. Asi nüüd nii hull ka vist ei ole. Kuule, ärme siin kohe võidlema hakka. Aga nii nagu möödunudki korral, nii ka täna hääletada saab, hääletamist saab alustada siis, kui kõik artistid on esinenud. Ja siis paneme kokku vaatajate pingerea. Meil on siin stuudios ka 11 liikemeline žürii. Tere žürii! Tervitame žüriid! Kes paneb kokku oma pingerea? Lõpuks liidame teie punktid ja žüriili punktid kokku ning saamegi teada, kes on need viis, kes lähevad edasi finaali. Finaal toimub 5. märtsil Saku Suurallis ja seal selgubki Eesti Laul 2016 võitja, kes sõidab mõnusale tööreisile Eurovisiooni lauluvõistusele Stockholmi. Tänase saate jooksul proovime me Rootsiga ka võtta ühendust ning vaadata, kuidas seal ettevalmistused ka sujuvad. Aga saadet ei tee ainult meie siin, vaid ka teie. Twitter on abiks. Mõelge meiega kaasa. Öelge, mida te arvate oma lemmik lauludest või lauljatest. Hashtag või siis trellid on Eesti Laul 2016 ja pool saadet on täpselt nii hea, kui heaks teie selle teete oma säutsudega. Kas te olete valmis? Meie igal juhul oleme valmis täna siin alustama. Teie ette astub päris värske punt. Nemad kannavad nime Go Away Bird ja laul nime Sally. Moskvast pärit Stanislav, Portlandist pärit Dirk ja kohalik tüdruk Hanna. See ongi Go Away Bird, mis sai teoks pärast otsustavat kohtumist toitlustusasutuses. Hanna, lõpeta anekdoot. Eestlane, venelane, ameeriklane lähevad paari. Keegi ei mäleta mitte midagi. Tegelikuses juhtus pärast teie kolme paari minemist sai kokku üks bänd. See ei olnud nii naljakas. See oli päris tõsine asi, sest et Stassil, kes on venelane, siuke venelane, et tal oli väga konkreetne idee, et tal on vaja bändi. Ja siis, kui me olime paarist lahkunud, siis me tegime bändi. Päris selline mitmeti mõistetav bändi nimi, Go Away Bird. Ongi, et mine ära lindu. See on tegelikult päriselt olemas selline linnuliik, nagu Go Away Bird, kes elab Afrikas. Ja tema nimi tuli sellest, et kui ta teeb oma häält, siis inimesed kuulsid seda nagu Go Away Bird, Go Away! Kunagi Stass saatis mulle meili peale ühed laulusõnad. Need tundusid mulle kõnekad. Mulle tundus, et see laul räägib kellestki, keda ma tean. Ja siis me otsustasime, et me proovime, et kas seal tuleb mõni laul välja. Ja seal tuli välja Sally. Ja see Sally tuli täiesti ilma igasuguse pingutuseta. Laul number 1. Go Away Bird. Sally. Time when you're getting loose, I certify your official excuse for the blues. Your alibis are implied and watertight. They guarantee your exceptional right overnight. And you end up in the weirdest place, breathing the dawn with London gaze. Try to sound like fall from grace, but in your face, Sally, you gotta breathe out and leave for the moment. 'Cause you were born in the air of the rabbit. There was a moderate trial and the radio shouted, gotta fight for your right. You have no time when you get on the loose.
want your fresh new beauty start by even not trying hard. And you end up in the weirdest place, greeting the dawn with random gaze. They try to sound like fall from grace, biting your face. Sally, you gotta breathe out and leave for the moment, 'cause you were born in the air of the rabbit. There was a moderate drought and the radio shouted, gotta fight for your right. On the telephone, hold on, come on, come on. On the telephone, hold on. Teie ees oli Go Away Bird ja Sally ehk täna esimene lugu. Hanna, millist tunnetega te jälgisite esimest poolfinaali? Väga põnevate tunnetega ja me oleme väga rahul tulemustega. Kas teil tekis ka selline sportlik pinge? Natukene. Stas, räägitakse seda, et sina oled Eestis tulnud otse Venemaalt ja õppinud väga kiiresti selle eesti keele ära. Et kuidas see on sul õnnestunud? Jäi külge, lihtsalt Tartus, Tallinnas, baarides, kahe kuuga. Baaris saab eesti keele väga kiiresti selgeks. Väga kiiresti. Ehk siis sina maandusid Eestisse Moskvast. Otse baari. Siia bändi otse Moskvast. Ja Madis Aesma siis otse Raadio 2 hommikuprogrammist. Jah, just nii. Täpselt nii. Väga hea. Vaatame, mis Twitter teie kohtaga kirjutanud on. Eeva kirjutab, Sally pidavad olema naiivne tüdruk. Hanna, kas mingis mõttes samastud? Mingis mõttes kindlasti. Mis see tähendab naiivne tüdruk? See on väljend, Sally naiivne tüdruk. Jaa, Sally on selline natuke kergeusklik ja võibolla võtab natuke lihtsalt asju. Aga see on normaal, see on okei. Ja veel, Kallaste kirjutab, miks sinised juuksed ja üldine sinine meeleolu? Väga salapärane laul. Sinised juuksed sellepärast, et see värv lihtsalt sobib kõige paremini meile. Selge, see oli täna esimene laul ja Go Away Bird ja Sally, aitäh teile! Jätkame lauluga number 2. Teie ette astub Jüri Pootsman ja laul kannab nime Play. Aasta meesartist Jüri Pootsman siseneb oma esimesele Eesti Laulu konkursile looga, mille sisu lahti seletamine ja joonistamine nõuab tõsiseks suhteekspertiks kehastumist. Ma olen nagu mõnes mõttes nagu sõnumi edastaja selles loos, et ma kuidagi nagu ise ei ole selle loo autor, eks ju, aga ma nagu edastan siis kellegi teise niimoodi tundeid ja ma üritan sealt siis leida midagi sellist, et ma saaks siis nagu samastuda, et ma päris tühja asja nagu siis ei tee. Et mul on midagi sellist kogetud kunagi ka. Laul on väga emotsionaalne selles mõttes. Ja sellised asjad mulle meeldivad. See laul tegelikult räägib muidugi armastusest, milles siis veel. Näiteks inimesed on juba paar aastat koos, siis noh, jah, nüüd, aha, nii. Palju te olete koos olnud, kui kaua te olete koos olnud siis? Noh, paar nädalat. Paar nädalat, okei, siis on aega. Te naarate, te nagu mõtlete, et ma olen mingi täielik... See on väga huvitav. See on huvitav jutt. See on väga perekonna nõustaja juures. Ei, laulus on lihtsalt see sees, et need kaks inimesed arvastavad üksteist väga. Aga lihtsalt mõnel ajal tekib selline küsimus, et ma tahan korraks minna eemale. Ja siis tegelikult ta tuleb ikkas ringiga tagasi, sest ta teab, et see teine on see õige. See on kuidagi hästi mehine lugu minu arvates. Tõesti, ta on silmades näha seda, et ta tõesti ei tea, mida ta teeb. Laul number 2. Jüri Pootsman. Play. It's getting late, and be that as it may, I turn to you, I turn to you. We might seem so obvious to me, but not to you, not to you.
asking God Almighty to find out what is right. So let's go undecided till we know the only way to go is let your feelings show. See all your walls come down and just hear pain, 'cause that's the only way to find out if it's love. Some might say it's an ordinary day, but not for me, not for me, not for me, not for me. If you feel your senses disagree, bear with me, bear with me, bear with me, bear with me. We ain't got all night to find out what is right. So let's go undecided, so we know it's the only way to see that we were meant to be. Let all your walls come down and just live plain. Some might say it's an ordinary day, but not for me, but not for me. Play, laul number kaks. Jüri, lisaks Vallo Kikasele ja Fred Kriegerile on selle konkreetse laulu üks autoritest eelmise aasta Eesti Laulu võitja Stig Rästa. Kuidas see sind mõjutab? Mõjutab tegelikult hästi, selles mõttes, et kui sellised tüübid üldse on mulle loo teinud konkursile, siis asi peab, ma arvan, hea olema ja ma arvan, et see asi on täitsa. Aga kui sa jälgid ennustusportaale, siis kas see natukene siis lisapinget juurde ei ole annud? Loodetakse ju siia? Mina ei jälgi, eks ju. Ma ei ole nagu läinud meelega interneti ja jälginud, aga asi on selles, et mu kallis ema on tõesti need jälginud ja mu parimad sõbrad on need jälginud ja saadavad screenshot. Tegelikult eks ta nagu kõige parem tunne nagu lavale minnes nagu ei ole, et teades seda, et siis keegi ootab sinult midagi väga suurt. Ma näen, et sa tunned ennast väga hästi. Tegelikult, jah. See on väga hea. See on väga hea. Jüri on ärevusseadud ka kogu sotsiaalmeedia. Vaata, mis Koit kirjutab. Jüri, kas sa Monopoli ka vahel mängid? Ma olen väga hea Monopolis. Oled? Jah, päriselt. Mängin küll. Ta teab, mida ta küsib, on ju. Jaan küsib, Jüri, kas sa oled koged armuvalu? Olen. Oli valus? Armu valu ongi valus. On, jah. Evelin küsib, Jüri, kas ma võin su playdateile kutsuda? Kirjuta mulle. Selge, Evelinil ja siis ikkene info. See oli siis Jüri Pootsman ja laulu nimi Play. Jah. Laul nummer kaks. Järjekorras nummer kolm laul kannab nime Parmupilli hullus ja teie ette astub Meister Jaan. Meister Jaan pole niisama pillimees, vaid parmupillimees. Tema kogus on tänaseks umbes 50 erinevat parmupilli, nii et laul Parmupilli hullus on just kui hümn talle endale. Et tegelikult võib ükskõik, mis heli suuga moduleerida, näiteks vibu seda nööri, mingit suvalist kõrrekest või puupulka, ei saa vastu, et kui sa paned sinna mingi kõva asja lähedale, siis ta teeb tugevamat häält. Ja arvatakse, et parmupill tekis Kagu-Aasias, aga tegelikult võis see olla
paljudes eri piirkondades lihtsalt iseseisvalt välja arendatud. Laul sündis esmalt lihtsalt soovist parmupilli mängida, et oli selline 5-minutine instrumentaalne jupp. Tekkisid esimesed sõnad ka sinna, aga umbes 3 päeva enne Eesti laulu ma mõtlesin, et võiks sellest siis poploo teha ja siis kompressisin ta niimoodi 3 minuti peale ja sai sõnasid juurde leiutatud sinna. Ja... Kas sa saaksid seda nüüd laulu ka siit läbi pildi, nagu ma vaatan, siin see, kuidas see nüüd Ouroboros? Ouroboros on siin. Ouroboros, jah. Ja noh, Ouroboros on lihtsalt midagi, mis ma laeti on meeldinud ja peaaegu kõikid loomingulist asjadega ma jõuan, millega ma vähemalt kaua töötan, jõuan ma selleni, et see on kõik üks Ouroboros lõpuks. Aga jah, siis on siin parmupill ja silm ja... See on silm? Jah. Aha, jah, okei. Okay. Ei, muidugi on silm. Laul number 3. Meister Jaan. Parmupilli hullus. Mu keel liigub kiiresti, mu mäng on libesti, mu peennüansid panevad su tantsima, on täiuslik mu tehnika, kui rütmi mustreid ehitan, lõpmatu julgus, parmupilli hullus. Ülalõua ja alalõua vahel eela ja loolise kosmose laevaga ürkseid sõnumeid vahendan. Mu kelli kiiresti, mu mäng on livesti, mu peennüansid panevad su tantsima, on täiuslik mu tehnika, kui rütmi mustreid ehitan, lõpmatu julgus, parmupilli hullus. Mis tõstetud on üles, salvestatud saab ja laetud üles. Laul, mille millenniumite eest võttis üles kaaslane, keda alati kannan ühes. Mäng on libesti mu peen, ainsid panevad su tantsima, on täiuslik mu tehnika, kui rütmi mustreid ehitan, lõpmatu julgus, parmupilli hullus, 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 hullus. Meister Jaan, parmupilli hullus, tänane lugu numbriga 3. Jaan, mulle tundub, et sa oled viimasel ajal rohkem pildis kui sinu isa Jaan Tätte. Mida tema sinu muusikast arvab? Ta on öelnud, et talle see meeldib. On ta sulle ka öelnud, et millist sinu laulu ta tahaks ise teha? Üks minu laul isegi on ühel tema plaadil, aga üldiselt ma arvan, et ma pean minema oma kitsast rada. Tead, sa oled hästi palju rääkinud oma parmupillidest. Ma leidsin kodus ühe parmupilli, mis on katki. Ütle, kas neid parandada ka saab. Saab küll. Ma isegi võib-olla saan hakkama. Kuule, tervitama isa. Okei. Okay. Eesti laulu hullus on valitsemas sotsiaalmeedias ja vaatame, mis sinna on kirjutatud. Siis kirjutab Meister Jaan näeb välja. Aitäh. Ei näinudki. Aitäh. Kiiresti. Lisetukas kirjutab, kas parmupilli hullus on nakkav? Ma loodan küll.
seda on juhtunud isegi. On väike epideemia juba läbimas Eestis. Ma loodan. Sarle kirjutab, Jaan, kus sa oma nüüdseks kurikuulsa outfiti said? Mina sain enda outfiti eBayst. Sealt, kus tänaval kõik asjad tulevad. Tauri kirjutab, kui varmupildi...